Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat tahun baru man banta kerina. Tuhan si masu-masusa. Meriah ukurta i bas wari enda enggo ka kita banci masuk ku bas tahun si mbaru enda. E maka, i bas keriahen ukurta pe i bas wari enda, mari ras-ras kita ngikuti kebaktinta. Kata penaruh ku bas pada kebaktinta pagi-pagi wari enda, mejuah-juah man banta kerina, kita si lit i bas gereja enda, bage pe i bas inganta sekalak-sekalak secara live streaming. Secara khusus man bandu turang senina kami si ikut bergabung i bas kebaktin i bas wari enda. Ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Kebaktin enda ngingetken kita kerna perkuah ate Dibata, si naruhken kita mentasi tahun si ndekah, si dem alu perbeben. Jenari iatankenna kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben geluh. Arah kebaktin enda situduhken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Turang ras senina, mari ras-ras kita kerina tedis, janah sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 117 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, ikawaliNa kita subuk suari ras bengi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. ibuat i bas Jesaya 44 ayat 6. Bagenda me kata Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si ngerajai Israel, ras Ia engkawalisa. Aku kap si pemena ras dipepudina. Seakaten Aku la lit Dibata. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 157, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Mari sinin bagianta masing-masing. Dibata mereken wari-wari guna si isi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru, e maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenNdu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sebab lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinNdu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Tuhan. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap iberena kepercayaen man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatankenNdu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. IatankenNdu denga kami ngaloken keleng ateNdu, gia metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erban kita kesehen, erkiteken la siidah serpang tua. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben, si lalap la erkedungen, kuh kal dalanta bene, erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik, la sieteh oratna. Dingen perbeben e jadi dalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, alu ras kita rende ibuat i bas Kitab Ende-endenta 366, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulinNa, kekelengenNa man banta, tetap seh rasa lalap. Tendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Kehaga Tuhan kap kita, si nginget ersembah baNa, itemaniNa kap kita, kita si rembak rasa. Tendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si iberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam, la tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas erdiakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, di sirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Mapre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen, megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami. Kurang tanggung jawab kami i bas mbabai keluarga guna nandai kami, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, di sirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, menam-menam lanai ngasup jadi teman arih i bas jabu. Lanai banci jadi ingan tertande, dikune lit perbeben, kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, di sirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak si nguda i tengah jabu ras gereja, menam-menam lanai teh kami uga carana ngergai diri, erkite-kiteken ngikuti sura-sura doni enda saja. Kurang mediate kami nandangi orang tua, kurang metami i bas erturang ersenina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Mari radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakNa bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka, tetap kita ialemi dingen ipembaruiNa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, nina, "Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura perobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapen i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita ibuat i bas Kitab Ende-endenta 374, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Pengerana 3 ayat 1 seh 13. Pengerana 3 ayat 1 seh 13, kuogeken man banta kerina. Si nasa lit erpaksa-paksa kap. Si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. Dibata kap si netapkenca paksa tubuh ntah pe paksa mate. Paksa ngambur benih dingen paksa ngeruahi. Paksa munuh bage pe paksa pepalem, paksa ngerontasi bage pe paksa majekken. Lit paksa erceda ate dingen paksa meriah. Paksa ndelek ate bage pe paksa landek meriah. Paksa mibit ras paksa la mibit. Paksa ngema ras paksa la banci ngema. Lit paksa kebenen dingen paksa ndatkenca. Paksa pepulungken dingen paksa ngamburken. Paksa ngerigatken dingen paksa njarumi. Paksa sinik bage pe paksa ngerana. Lit paksa ncidahken keleng ate bage pe paksa ncidahken nembeh ate. Paksa perang dingen paksa dame. Kai kin untungna latih gia kita? Kueteh maka Dibata si merekenca dahin makana kote kita. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warina si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah ngenanami kerna ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Aleluya. Bapa, nande, turang, senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sope kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, erpengendes kita man Tuhan Dibatanta. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan. Perkuah atendu naruhken kami mejuah-juah. Enggo bentasi kami tahun 2021, ras bengket kami ku bas tahun si mbaru, tahun 2022, ras enggo kurang lebih 8 jam dekahna dalani kami tahun si mbaru enda. Si e kerina gejapken kami Bapa erkiteken kekelengenndu perkuah atendu, labo erkiteken gegeh beluh kami. Kesempaten si mbaru bereken Tuhan, guna tole kami banci mpelimbarui perukuren kami, perbahanen kami. Bage Bapa si ni Surga, i bas tahun si mbaru enda, wari si pemena, ate kami perpulungenndu ngaloken katandu. Sabap katandu ngenca tahan rasa lalap serasa lalap. Katandu ngenca si pengasup kami, guna banci pelimbarui kami, perbahanen kami, gelah banci tetap kami sentudu bagi si ngena atendu. Kesah Si Badia nampati kami, kemahenndu raduken ras perpulungenndu, gelah radu iberkati kami alu kebenaren katandu. I bas Kristus Yesus Tuhan kami, ertoto kami ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Bapa, nande, turang, senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sibuka Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda, i bas tahun si mbaru enda, emkap i bas Kitab Ketangkasen, Ketangkasen bindu 21, ayat 1 seh 6a. Ketangkasen ntah pe Wahyu, ya. Ketangkasen 21 ayat 1 seh 6a, bagenda firman Tuhan. Surga si mbaru ras doni si mbaru. Jenari kuidah surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemena ras doni si pemena enggo lesap dingen lawit pe lanai lit. Janah kuidah kuta si badia e, Jerusalem si mbaru, rusur nusur i surga nari i bas Dibata nari. Enggo sikap bagi sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Kubegi sora si mega ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia. Ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anak e, lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis, ntah pe si mesui, sebab si pemena enggo lepas." Jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi mbaru. Kenca bage suratkenlah enda, sebab kata enda tuhu janah terteki kap." Tole nina, "Enggo dung, Aku kap si erkuasa, mula-mulana nari seh ku kedungenna. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi perenungen man banta kerina i bas paksa enda. Sambut lebe salam i bas kami, bapa nande turang senina. Selamat tahun baru. Kurang semangat. Kurang apa ya, pertunduhta ya. Nderbi nai jam piga kam tunduh e. Ya, lit deba la tunduh, oke. Lit deba jam 2 makana tunduh, oke. Tapi tidak apa-apa ya. Yang penting kita bersyukur Tuhan masih memberikan kesempatan kita hidup di tahun yang baru. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Ada kalimat bijak yang mengatakan demikian. Setiap orang ada waktunya dan setiap waktu ada orangnya. Kira-kira banci nge terpahami kita kalimat bijak ini ya. Setiap orang ada waktunya dan setiap waktu ada orangnya. Dari kalimat bijak ini ada beberapa hal yang dapat kita lihat, tetapi saya ingin mengupasnya satu hal aja yang paling penting ya. Dari kalimat bijak ini ingin mengatakan kepada kita, manusia itu adalah manusia yang terbatas. Ya. Jelas ndai katakan setiap orang ada waktunya. Ada waktunya setiap orang ini. Labo kerina ierjabaten bage, labo rasa lalap ierjabaten ya. Dan setiap waktu ada orangnya. Genduari masana Pendeta Larena e sada periode jenda. Pagi kedune kenca enggo dung lima periode, lit ka si gantikenca. Jadi bage bapa nande turang senina geluh enda erpaksa-paksa. Jelas ndai i bas pengogenta si pemena ikatakenna bage man banta. Ras si paling penting arah kata bijak enda, atena ngatakenca man banta, manusia itu, kita, kam ras aku, adalah manusia yang terbatas. Banci jadi genduari e lit jabatenta, kekuasanta, senta. Tapi si e kerina labo kekal. Asum kita enggo pensiun, asum kita enggo metua, jabatenta, kekuasanta, si lepas nge dengan sendirinya, kan gitu. Melabo ka banci, mejile pe kam, profesional pe, aku lang ateku pak kepala nindu ka kari bage. La ateku pensiun. La mungkin. Adi enggo seh waktuna pensiun, pensiun. Hebat pun kita. Lenga aku kolihen nindu ka kari. Lenga pe kam kolihen, enggo waktuna kam pensiun. PNS piga sekai kin umurna adina pensiun? 58. Lagi 58. 60. Profesor dia sampai 70 ya. Ada waktunya. Adi kami pandita enda 63 MPP. 60 MPP, 63 enggo pensiun. La banci kukataken man moderamen enda, "Oh, moderamen, kam kade-kadengku." Ningku ka, ntah ise nge kari bage si ketua moderamen asum aku pensiun e. Aku sehat denga. Megegeh denga, banci denga sungkun min anggota perpulungen, sa ngasup denga aku. Sada minggu e dua kali maba kebaktin pe ngasup aku. Kam enggo pensiun, pandita, la banci. Ada waktunya. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus, termasuk kinibayakenta, labo kekal e. Kisah si mbaru denga ras-ras kita menikmatisa dari keluarga besar Pilar Sukatani itu ya. Itu kuakap lit nge kinatana me bage. Ras e ateku kukataken, aku saksi hidup ya. I bas sada perpulungen si enggo pernah kulayani. Katakenlah perpulungenna Simpang Marindal. Pernah aku melayani dari tahun 2002 sampai 2007. Ya, 5 tahun lebih lah aku jah. Lit anggota perpulungenta, ia sekel bayakna jah. Enggo terkenal lah, ia bayak, ia nge si bayakna, tapi tading-tadingen warisen orang tua. Adina ku japa pe, aku riting lah man bana. Iting ndai, aduh, memang enggo ka mejile, gedang ka jelmana. Ia, pokokna cantik lah. Kerina tasna branded. Pendeta mau? Iya, adina aku branded mau lah kan itu tanya. Mau pendeta? Saya mau sekali iting, ningku ka bage. Tandu, akhirna kerina si lit bas ia enggo dayaken pindah ia ku sada ingan. Terkitiken asa si e. Sampe terakhir ngontrak rumahna. Sampe terakhir numpang ia man anakna. Ih. Numpang ia man anakna. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Itulah yang terjadi, bahwa memang dalam hidup ini erpaksa-paksa dan manusia itu, kita adalah manusia yang terbatas. Dampak COVID-19 membuat kita semua manusia semakin sadar, maka kita ini hidup dalam keterbatasan. Me bage? Hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun ini. Sitotoken bapa nande turang senina tahun 2022 enda, amina pe enggo lit enda semacam iprediksiken, ya, entah kenca tahun baru e, enggo ka reh buena, sitotoken ula min nari lit. Ya, COVID-19 enda enggo kita ngalah, enggo bosan kita. Sehebat apapun kita manusia, kita adalah manusia yang terbatas. Lit pe senta la banci kepeken pegedang umurta, la banci baba ku luar negeri, me bage. Ratana kalak Karo ku Malaysia, ku Penang, kan gitu, ku Singapura. Adi mbarenda aku dahndu bage Pekanbaru, sitik-sitik, ku ja, ku Malaka, sitik-sitik, ku Malaka. Ise si ku, kalak Karo buen, kalak Karo. Nggak laku tuh rumah sakit itu di Pekanbaru sana. Kenca enggo COVID ndai, lanai banci ke luar negeri. Lit pe senta si pesan pe ruang VIP la banci, lang, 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 la banci. Sebab kai? Enggo dem kerina rumah sakit, paksa si e me bage. E maka, pasang tenda la, la kapndu bage. Me bage, pasang tenda. Ise si bas tenda e? Si lit senna ka. Ise si akhirna la daten oksigen? Si lit senna ka erkiteken kai? Enggo keri oksigen paksa si e. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Arah si e akap kami mabai kita, uga maka reh pentarna kita menyikapi geluh enda. Asum kita i datas, ola kita lupa diri. Ola meganjang rukurta. Ola kita rate-ate geluh enda. Janah asum pe kita susah, ya, asum kita susah. Labo ka erbanca kita bersungut-sungut katawari paksa pe. Seolah-olah enda kita kal si liahna. Ya, kita si liahna. Ya, akap kami labo kita kalak si erkiniteken si bage. Tapi uga makana tetap kita erbansi ngena ate Dibata i bas kerina dampar geluhta. Bagi Kitab Pengerana ndai katakenna, kerina e pemere Dibata. Kerina e pemere Dibata. I bas si e tetap kita butuh Tuhan, kuasa Tuhan nampati kita, terlebih i bas kita ndalani tahun 2022. Si langa bo jelas kai si bakal si terjadi i lebe-lebenta. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Lebe mari siidah i bas bahan pengogenta si pemena, lebih pertangkas kami man banta emkap i bas kitab Pengkhotbah, ya, i bas kitab Pengerana. Si ndai enggo jelas kal iogeken kekelengenta diakenta. Enda mpersingeti kita, kita si ngogesa, ya. Maka kerina si jadi bas geluhta enda erpaksa-paksa. E maka ola siandalken geluhta ku bas materi, ku bas benda si banci lesap. Pasal 1 ayat 2, ya, ada dua kali di sana Pengerana ntah pe Pengkhotbah ngatakenca, geluh pe sia-sia, kerina sia-sia. Jadi seolah-olah ni, pengkhotbah melihat ini nggak ada artinya hidup ini. Kai pe sia-sia, sia-sia, kirana. Ih, aku man kai kita nggeluh adina sia-sia? Man kai kita nggeluh adina sia-sia? Engkai makana sempat bage nina Pengerana? Sebab labo iletakkenna kegeluhenna i bas koridor Tuhan. Kalau Pengerana itu yang menuliskan, ya, karena umumnya menuliskan Pengkhotbah itu adalah Salomo. Betul, karena Salomo di masa tuanya akhirnya dia berpaling dari Tuhan. Ia adina soal ndeharana, ie la terbeligai 1000. 1000 ndeharana. 300 ndeharana, 700 gundikna, aku la terbayangken aku. Ie, 1 tahun saja 365 wari. 3 tahun makana diberuna ndai tersekalak 1 wari. Enggo banci terbayangkan. Akhirnya, di masa tua dia, walaupun dia begitu banyak kekayaannya, sia-sia kap nina. Bage bapa nande turang senina, adi la kita erdalan i bas koridor Tuhan, erkemalangen man Tuhan kai pe si lit bas kita, labo siakap maba kemalemen ate man banta, sia-sia. Ertina pengeranan ntah pe pengkhotbah, ya, mau menegur manusia agar tidak menaruh harapannya kepada segala sesuatu yang terbatas tersebut, dan juga menghancurkan pemahaman pada waktu itu. Uga kin pemahaman paksa si e. Maka manusia paksa si e tuhu-tuhu melala si ngandalken arah kai si lit i bas ia. Ya, banci jadi jabatenna, kade-kadena, kekuasaanna, materina ras debanna. Dan kitab Pengkhotbah ingin menyadarkan kita bahwa segala sesuatu itu berarti, bukan sia-sia. Segala sesuatu itu tidaklah sia-sia, tapi berarti ketika kita berjalan di dalam jalan Tuhan. Asum si pakeken si enggo bereken Dibata e guna si ngena atena. E maka ndai i bas pengogenta si pemena ikatakenna nikmati, bersenang-senanglah, kan gitu. Kalau kita bisa menikmati, bersenang-senang, asum kita kekurangan pe ngasup kita ngataken bujur, ih, bujur Tuhan. Nakan kami ase ngenca. Reh ka temu e. Iye. Iye. Enggo ka sitik reh ka temu e. Tapi kenapa bisa sisa, kan gitu ya. Mbiar-mbiar kerina temu e si reh. Enda, tersitek-sitek. Ninta ka, piah dungna enggo ka sisa nakan ndai ras bengko ndai. Ketika ada ucapan syukur, Bapak, Ibu, dan Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, baik ketika kita ada di atas ataupun kita ada di bawah, hidup kita tetap kita jalankan sesuai dengan apa yang diinginkan Tuhan. Erkemalangen kita man Tuhan, maka luar biasa tetap berarti kegeluhenta enda labo sia-sia. Sekali nari ateku ngataken cara ikutken kitab Pengerana enda, asum i datas kita. Ola kita rate-ate. Amin. Ola kita meganjang rukur. Ola pepuasken, ola lupa diri. Tapi asum lit kegagalan, kesusahen, derpa kegeluhenta, ola ka sisalahken Tuhan, kita siakap si liahna. Katawari paksa pe kita bersungut-sungut, jungut-jungut. Tapi uga maka ngasup kita mensyukuri, menikmati setiap musim kehidupan kita. I bas bahan khotbahta bapa nande turang senina, jelas i jenda emkap kerna pengenen Johanes i Pulau Patmos, maka idahna langit ras doni si mbaru. Secara simbolis situhuna enda doni ras langit si ndube itepa Dibata i bas kitab Kejadin la nari lit. La nari lit. Kerina enggo iubah, itransformasi secara total, meliputi kerina aspek. Termasuk manusia la nari terbelenggu dosa, nina ndai la nari nggeluh i bas kiniseran, kesusahen, erbage-bage kejahaten, termasuk kekuaten si banci menghancurken manusia, kepeken si e kerina enggo ipeperken, enggo italuken Tuhan alu kuasaNa. Tuhan hadir sebagai pemenang. E maka ndai jelas kal i bas langit ras doni si mbaru, Jerusalem si mbaru, maka la lit nari air mata, tidak ada air mata, semua sudah diapusi Tuhan. Ya, la lit nari kesusahan, la lit nari ceda ate. Bahkan ndai jelas ikatakenna i je, kuta si badia emkap Jerusalem nusur i Surga nari i bas Dibata nari. Kai ertina Jerusalem? Jerusalem ertina gereja Tuhan. Jerusalem si mbaru e ertina kita, kam ras aku si menang, si tetap kita njagai kesetianta man Dibata. Seh kita ngayak mate, seh ngayak keren Tuhan peduakaliken e, tetap sijaga kinitekenta. Ndai jelas kal ikataken i bas kitab Wahyu, kitab Ketangkasen, igambarken sebagai pengantin perempuan yang tetap menjaga kekudusannya dan siap ngalo-ngalo pengantin dilaki, emkap Dibata sendiri. Ras asum reh waktu si e, kalak si setia seujungna nge si ikataken bengket ku bas Jerusalem si mbaru. Ertina bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, langit dan bumi yang baru pasti akan datang. Amin. Langit dan bumi yang baru pasti akan datang. Waktunya kapan? Ise pe la lit si metehsa. Ise pe kita la lit si metehsa. Tapi arus sirespon arah kita perpulungen nari. Arah kita kalak si tek. Ya. Sebab kai si enggo itulisken, isuratken nina, enda kata tuhu. Ndai jelas kal ikataken ketangkasen. Kai usahanta, kai responta? Usaha, kesetiaan, perjuangen e me buah kinitekenta. Kalak si erkiniteken nge si i bas proses kegeluhenna tetap dia mau ditegur, dibimbing, diajari, ipersingeti, ya. Labo gampang e ipersingeti, itegur. Sebab melala kita asum itegur sakit hati dan akhirnya kita tetap bertahan dengan ketidakbenaran kita. Kitik ukurta piah dungna la pernah nari ke gereja, padahal itegur erkiteken kekelengen e. Erjudi lalap dahinndu umpamana, erlua-lua kam lalap. Kutegur kam, kitik ukurndu. Ise nge si salah? I bas dosandu kutegur kam, kukelengi nge. Tapi i bas perbahanen si la mehuli e, labo pas, umpamana ningku, selaku kita anak-anak Tuhan. Tapi kitik ukurndu, nce ate-atendu tetap idalankenndu si la mehuli. Ise nge si ngenanamisa kerna dampak arah ketidakbenaran si tetap idalankenndu? Pasti kam. Tanggung jawabku selaku serayan Tuhan, enggo kudalanken umpamana. E maka bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, i bas ayat 6a ndai jelas ikataken, "Enggo dung," nina. "Enggo dung, Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari seh kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari seh pendungina. Man kalak si muas Kubereken me lau inemen i bas lau, ulu lau kegeluhen nari, alu la nukur, gratis." Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. I bas waktu Tuhan kerina iujungina, ras Tuhan tampil sebagai si Mada Kuasa, sebagai si Pemenang. Ia Tuhan si erkuasa, mula-mulana nari seh kedungenna. Ras man kalak si muas berekenNa inemen i bas lau kegeluhen nari si la ertukur. Ertina bapa nande turang senina, keselamaten e enggo bereken Tuhan cuma-cuma man banta. Gratis. Tanpa kita bayar. Ya. Labo arah perbahanenta lang. Tapi arah kita tek. E saja kuncina, tek. Adi la kita tek, la kita nggit ikelengi, la si respon kekelengen Tuhan. Gambarna ndai jelas kal nina ketangkasen bagi kalak si muas, berekenNa lau inemen i bas ulu lau kegeluhen nari alu la nukur. Endi nakku, nina Tuhan, lau inemen e, muas kam nakku. La sibuka babahta, uga umpamana. Kubukalah deh ku lebe. Endi nakku, muas kam nakku, nina Tuhan. Endi nih, kutuangken nakku. Buka lebe babahndu nakku, nih. Ninta bage. Banci tah lang. Yang dahaga tadi, yang apa, yang haus tadi itu langsung, "Aduh, enak sekali, aduh, nggak lagi haus, Tuhan," gitu. Nggak bisa, sebab si bage si lalap siban biberta la terbuka. Lang adina, "Nakku, kutuangken lau enda, nakku. Bas ulu lau kegeluhen, gratis, nakku." Bage ninta, "Endi, Tuhan?" Ih, puji Tuhan, la nari kita muas. Bage bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Banyak orang yang sampai saat ini menyia-nyiakan kasih karunia Tuhan. Tuhanlah si erkuasa i bas kegeluhenta mula-mulana nari seh pendungina. Tapi melala kalak seh ngai genduari enggo pe luar biasa kekelengen Tuhan, la alokenna kekelengen Tuhan e, tolakna, la ia tek man Tuhan Jesus Kristus. Bapa nande turang senina, i bas tahun baru enda, kai kira-kira pesan firman Tuhan man banta? Sada lebe, mari tetap kita bersyukur kepada Tuhan. Sabap geluhta lit erkiteken Tuhan seh ngayak genduari. Banci si kepari tahun 2021, bengket kita ku bas tahun 2022, labo erkiteken beluhta, hebatta, tapi erkiteken kekelengen Tuhan. Ya, aku lebe asum bunyi teng, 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 waktu Indonesia bagian Barat. Oh, Tuhan, terima kasih. Sebab lit deba kalak 00, masih kurang 5 menit 00, ya, dari 24 itu, je mutus kesahna. Ya kan? Ada, betul nggak? Ada nggak? Ada. Kurang 1 detik jam 00, jam 24. Nina, mate. Aduh, puji Tuhan, saya bisa masuk ke tahun yang baru. Saya bisa masuk ke tahun yang baru. Bujur Tuhan ninta. Adi lit terdatasen asangken bujur, kuakap enggo esik belasken man Tuhan, ma bage? Bujur Tuhan, bujur. Terima kasih Tuhan, kesempatan untuk hidup di tahun yang baru. Sipeduaken bapa nande turang senina, geluhta enda terbatas. Kita manusia yang terbatas, amin. Sadari itu. Tuhan, hidupku ini, manusia ini, aku terbatas. La sieteh kai si bakal terjadi 365 hari ke depan. Apakah masih ada COVID? I don't know, kita tidak tahu. Bencana apa lagi yang akan datang, kita juga tidak tahu. Tapi doa kita, ya, pertotonta kerina COVID, adi banci Tuhan, ula nari min lit i bas tahun 2022 enda. Amin. E pertotonta. Tapi la sieteh, ya. La sieteh, ya. Nina aku kubaca tahun 2022 adalah sio macan, nina. Woi. Kayak gimana tuh sio macan itu, ya? Sio macan ini katanya orang-orang yang lahir di tahun berapa ya? 66, termasuk 74. Aku 73 ka lahir. Keberuntungan sama-sama dia. Kekayaan, usaha bisnis lancar. Tahun 66, tahun 74, la kueteh lah uga perhitunganna. Tapi nina tunduh saja kam medem, labo kam erdahin, labo kam bayak, labo kam berhasil lah. Ya, Tuhan sudah memberikan ini tenaga, kesehatan, kreativitas, pakaikan itu dan tetap kita mengandalkan Tuhan. E maka ku Tuhan sajalah kita ernalem. Dalam kuasa dan pertolongannya yang tidak terbatas itu kita berjalan. Ia me si mada kuasa nai-nai nari seh pendungina. E maka bapa nande turang senina, ola kita mburlah-mburlih i bas kinitekenta, ola setengah-setengah adi ras Dibata, cinta Tuhan full. Adi aku e saja, cinta Tuhan full, gak bisa setengah-setengah. Ya. La banci sekalenda Tuhan pagi hantu nih, la, lang banci. Tuhan, Tuhan, dan sungguh-sungguh kita berikan hati kita. E maka puji Tuhan, adi ibereken Tuhan denga kesempatan man banta nggeluh bas tahun 2022. Kita tidak tahu mau berapa hari kita ke depan di tahun 2022 atau sampai lagi nanti kita 2023 atau sampai nanti umur kita 75 tahun, 80, la sieteh e. Tapi paling tidak Tuhan masih memberikan kesempatan di tahun yang baru 2022. Cas, charger kembali katanya. Dicas kembali iman kita. Amin. Cas kembali iman kita seperti HP. Karena ini adalah titik balik bagi kita untuk mpelimbarui geluh kinitekenta. Ya, ndai i bas responsoria arah liturginta jelas sekali kataken kai tanggung jawab Mamre. Ya, apa? Sebagai imam tengah-tengah keluarga. Tetap setia ku Tuhan. Kupelimbarui kegeluhenku sebagai bapa si ertanggung jawab, mabai jabu e erkemalangen man Tuhan. Lakukan itu. Sebagai ibu, sebagai ibu yang seperti apa? Sebagai anak, sebagai permata, sebagai permata seperti apa yang mau kita lakukan untuk tahun 2022 ini? Ula kari padan e ngenca, yo, tah nderbi nai enggo. Mama. Biasa me bage tahun baru e. Ampunin aku ya, maafkan aku ya. Pagi kedun bage kang. Dalanken, ya. Sungguh-sungguh dalam studi. Kalau memang punya tekad, 3 tahun saya akan menyelesaikan studi saya, dan saya mau yang terbaik. Berikan yang terbaik untuk Tuhan. Pelayanan saya, saya lakukan juga yang terbaik untuk Tuhan. Semuanya yang terbaik untuk Tuhan. Kalau untuk Tuhan itu tidak setengah-setengah. Selama ini saya egois, tahun ini Tuhan, saya nggak mau lagi egois. Saya tidak mau selfish ya. Sedikit-sedikit kan, weh, narsis gitu ya. Enggak, saya mau lebih lagi berdiakoni. Saya mau lebih lagi peduli, berempati. Hidup ini adalah kesempatan. Ula kari tahun ngenca sambar, ma bage perbahanen tetap nge gelgel jeng lang. Tahun baru, hidup baru. Amin. Tahun baru, hidup baru. Ras si peteluken, keteden ateta maka banci sinikmati Jerusalem si mbaru, langit doni si mbaru. Si e banci sialoken adi tetap kita banci njagai kinitekenta, hidup dalam anugerah Tuhan. I bas kitab Ketangkasen 3 ayat 5, ogendu, ya. Enda labo kata Pendeta Larena, tapi firman Tuhan sendiri yang mengatakan, "Barang siapa menang, ia akan dikenakan pakaian putih yang demikian, dan Aku tidak akan menghapus namanya dari kitab kehidupan." Gelarta e enggo lit e bas buku kegeluhen Tuhan e. Tapi adi la sijaga kinitekenta, banci iapus Tuhan e. Banci iapus Tuhan. Ia anakku si enda, enggo alokenna perkuah ate Tuhan, la jagana kinitekenna, seh ngayak ia mate. Apus Tuhan. Maka gelah ola min terhapus gelarta bapa nande i bas buku kegeluhenta. Erpala-pala memang kita nggeluh bas doni enda bage tantangen, godaan, tawaran dari kanan, kiri, muka, belakang itu banyak sekali. Saya percaya itu. Jangankan dulu di dunia sekuler, di dunia rohani juga seperti itu. Banyak pendeta-pendeta sekarang kalau ngomong, "Wih, geng, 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 geng." Hebat bagi ia kelesi rohanina. Tapi di nanggo lebe-lebena sen, ya, lebe-lebena sen. Banyak yang akhirnya jatuh di dalam dosa. Ya, maka mari kita tetap menjaga iman percaya kita sampai pada akhir. Amin. Gelah la iapusi Tuhan gelarta bas buku kegeluhen. Selamat tahun baru, tetap setia, tetap andalkan kuasa Tuhan, walau apa pun yang terjadi. Kita berdoa. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Pasu-pasu kerina kami, pasu-pasu anak-anakNdu, si enggo iberekenNdu kesempaten nggeluh i bas tahun si mbaru, tahun 2022, tahun perkuah ate ibereken Tuhan man kami. Berjuang kami, tetap mengandalkan Tuhan, sebab Kam Dibata kami si mada kuasa, nai-nai nari seh ngayak genduari, bahkan seh rasa lalap. Ku Kam ngenca kami ernalem. Ras pimpin kami, ajari kami, la setengah-setengah i bas kami mengandalkan Tuhan. Tetap kami mengandalkan Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Asa ukur kami, asa gegeh kami, asa kengasupen kami, kelengi kami Kam, Tuhan. Bagi Kam enggo ngkelengi kami anak-anakNdu. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Asa bancina bapa nande turang senina tedis kita, gelah alu bage siakuken pengakun kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keriamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipa ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas mate nari. Nangkih ku Surga, perwara kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata ibuat i bas 2 Korinti 8 ayat 9, "Itehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu pemusilna baNa, gelah arah kemusilenna e jadi bayak kam." 2 Korinti 8 ayat 9, iherta ngendesken persembahenta, mari ras kita rende. Tahun si mbale, sini kupuji Dibata. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaat. Terpuji Tuhan, Bapa si Mada Kuasa, si Mada Geluh kami, si tetap memelihara kegeluhen kami i bas wari-wari si enggo bentasi kami, terlebih i bas kami banci ngepari tahun 2021, bengket kami ku bas tahun si mbaru, tahun 2022. Tuhu-tuhu gejapken kami si e kerina erkiteken kekelengen ras perkuah ateNdu. Bujur, Bapa. E maka i bas paksa enda, i bas wari si pemena tahun si mbaru, arah ibadah kami endesken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Pasu-pasu Tuhan persembahen kami. Pasu-pasu tole gerejaNdu i bas banci makeken persembahen enda. Usaha pendahin kami, tekel kami maka Kam si njujurisa, Kam si masu-masu. Maka pengarapen kami tahun 2022 adalah tahun perkuah ate. Ibereken Tuhan man perpulungenNdu, tambah-tambah rejeki, bukaken Tuhan kelancaren usaha, semakana la lit sekalak pe perpulungenNdu si mengalami kekurangan. Tapi Tuhan si ncukupken kerina kegeluhenna. Janah ajari perpulungenNdu, tetap ia berusaha berjuang alu mehuli, ras tetap mengandalkan Tuhan i bas kerina dampar geluhna. Bujur Bapa, ngataken bujur kami enggo itemani Kam geluh bangsa kami Indonesia. Erbage-bage tantangen, rintangen, bencana si alami kami i bas tahun 2021, ras si e kerina banci ibereken Tuhan gegeh kengasupen hikmat nandangi pemimpin bangsa kami, guna menyikapi erbage-bage perbeben alu hikmat Tuhan. Maka pengarapen kami i bas tahun 2022 enda, Tuhanlah si tetap memimpin, si nemani, si mereken kepentaren man pemimpin bangsa kami. Doa kami, pengharapen kami, adi banci Bapa, ula nari min lit virus si mengancam kegeluhen kami, virus COVID-19. Bapa, ku Kam ngenca kami ernalem. Amin bage gia tetap kami mindo man baNdu, maka Kam tetap si ngajari kami nggeluh alu mejuah-juah, alu tetap kami memperhatikan protokol kesehatan. Bujur Bapa, ku Kam ngenca kami erpengendes, sebab beliden kuasaNdu, asangken kuasa-kuasa virus kai pe si bas paksa genduari engkuasai kegeluhen kami i bas doni enda. Bapa si ni Surga, totoken kami geluh gerejaNdu. Pasu-pasu Kam persekutuan gereja-gereja di Indonesia, aminna pe erbage-bage denominasi, tapi tetap kami banci saling bergandengan tangan satu dengan yang lain. Pasu-pasu Kam GBKP. Pasu-pasu Kam moderamen kami, klasis si 27 klasis seh ku runggun-runggun bahkan Bajem. Pasu-pasu Kam GBKP Runggun Cikarang. Maka tek kami bas tahun 2022, tahun perkuah ate, nandangi perpulungenNdu. Serayan Tuhan kami kerina ersada arih kami, ersada ukur kami, reh semangatna kami melayani. Cukupken Tuhan kerina kebutuhen geluh kami. Ersada arih kami, ersada ukur kami, la kami si panjang punjuten, jadi teladan, jadi usihen kami nandangi perpulungenNdu. Pasu-pasu Kam kerina sektor, raduken ras Permata, Pos PI Sukatani, pasu-pasu Kam. Maka i bas tahun 2022 reh tutusna kami ikut muat bagin i bas kerina kegiatan gereja. Reh semangatna kami melayani, baik ikut i bas persekutuan, dahin kesaksin, dahin pelayanen. Pasu-pasu Tuhan, maka kerina kegiatan-kegiatan pelayanan tahun 2022 enda tuhu jadi berkat man perpulungenNdu, bage pe GBKP Cikarang jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Bujur Bapa, anak-anakNdu si sakit, Tuhan si pepalemsa, bere Tuhan tetap gegeh, bere Tuhan tetap kuasaNdu erdahin secara sempurna. Tahun enda tahun pemulihan yang sempurna nandangi kekelengen kami e kerina. Nora, Nande Lora, Sembiring Milala, beru Sitepu, Bapa Linda Tarigan, naras Bapa Karla, Guru Singa, Biring Ibrena, Jetna Sitepu, Karo Boy, Tuhan si masu-masu. Kami percaya kuasa pemulihan bereken Tuhan nandangi kekelengen kami enda kerina. Si erbage-bage pergumulan ialami i bas tahun 2021. Kuasa Tuhan si nampati perpulungenNdu i bas tahun 2022, tahun perkuah ate nandangi perpulungenNdu kerina. Si langa lit anakna bereken Tuhan tuah ku tengah-tengah jabuna. Si mbue perbebenna bereken Tuhan gegeh ras solusi si terbaik. Anak-anakndu Permata pe Tuhan si masu-masu. Nutus i bas perkuliahenna, i bas persekolahenna, i bas pendahinna, si langa lit dahin pe Tuhan si mereken dahin si tepat man kekelengen kami enda kerina. Bage pe si sangana ndarami teman geluh, jujurken Tuhan, pejumpaken Tuhan ras teman geluhna. Tahun perkuah ate nandangi anak-anakndu Permata. Bujur Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, kerina kami si enggo banci ikut muat bagin, ngelai Kam i bas tahun si mbaru enda, arah ibadah tahun baru, Tuhan si masu-masu. Bere Tuhan dame sejahtera sukacita ku tengah-tengah geluhna. Enda pertoton kami Bapa, sempurnakenndu, sebab reh kami ku Kam i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari tedis kita, senina ras turang si ujungi ibadahta. Alu lebe kita erpadan man Dibata, ngidah uga belinna lias ate Dibata si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu sedekah enda. I bas tahun si mbaru enda nggit nge kam alu tutus erpenalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man bandu. Enda me kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngataken man bandu, Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Mari sipetugi perpadanta man Dibata ras kita rende. Mari ras kita ertoto bagi si enggo ajarken Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangindulah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu teruh penampat Kesah Si Badia, janah sialoken pasu-pasu idur Dibatanta nari. Patuhlah kam man perentahKu, Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Mejuah-juah kebaktinta enggo dung kerina, maka mari sibahan paksa teneng i bas inganta sekalak-sekalak, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mejuah-juah man banta kerina, ras selamat tahun baru, Tuhan si masu-masu. Selamat tahun baru.